Welcome back to my channel. First, Isor ke thanks ase, etu din bhal dia karne. And then aji moi toh moikhan la family khan, moikhan la church khan Golden Jubilee te jai ase, Puka Boto te. Toh tate jai kena etu Jubilee laga blessing toh lobole jai ase. Moi etu khan sob ke bi etu khan sob dikhai dibo. Puka Boto te ase, moikhan la bosti toh olop dur jabole ase, toh etia move kuri ase. Okay, let's go. Aro rasta khan bi dikhai dibo. Tahan la area khan, view khan bi moi dikhai dibo. And then church te moikhan choir ase, toh choir te gana kura khan bi dikhai dibo. Tahan sob jai ase, Jubilee jai ase, choir, all our choir members. We are about to move in, but before we move, prayer kuri kena move kuro. Aro tai bi friend ase, youth pastor ase tai. Friend plus elder brother. Yes. Purana Bazar te tai bi youth pastor ase. This year join kurina jabole ase. Bishi humble manu ase, bishi bhal manu ase. Tahan bi tai ke prayer request khan thakishe koile toh tai ke mangibi, number bi moi dibo. Aro tai la naam toh Shikato, Shikato ase. You can call me Ashika. Yeah. Za ase de, amar khan. Teklekami laga bosti punchise. Etu tahan la church ase. Government school. Okay. We reach Doyang River. Etu bishi dangor ase. Hoile pani sukhi ase. Etu Doyang River ase. Bishi dangor ase, deep bi deep ase. Moikhan te Doyang River te rest kuri ase, like photo khan ena khan loi ase. Etu khan ase party khan toh kunba ke rukhi ase, kunba toh etia bi aha nai. Bishi dangor river ekta ase etu Doyang toh. Nagaland te Doyang River etu bishi dangor la ase. Akhole the khone kacho. Smile and silence. Sob manu rukhi loise. Etia toh aro move kuri loise. Etia kubai photo veche koche je. Ha. Kubai photo. Mishili, kop dosh to da, Mishili lo pa to. Etia toh Mishili jabo. Mishili to kop to. Okay, bye. Dust bishi ase. Hoile aste aste para jabo. Etu Mishili Mela bosti ase. Okay. Puabotha town punchise, Puabotha punchise, moikhan choir aha laga etu jaga punchise. Hoile moi tahan aji tournament kheli ase, tahan olop dikhai dibo, and then Puabotha la town toh moi dikhai dibo. Chalo, let's go. Etia rest time kuri ase, tahan break loi ase. Toh hoile toh moi dikhai dia khan toh sob toh Puabotha la town thakishe. Yate Puabotha para Tseminyu dikhibole pari ase. Etu khan toh sob toh Tseminyu ase. Old New toh dikhi ase. Eman bhal para dikhi ase Tseminyu toh. Jaga eman bhal ase. Toh moi toh etia toh Puabotha te ase. Etu Jubilee laga blessing lobole ahishe. Church te bi moi parishe koile toh tahan ke dikhai dibo. Toh tahan enjoy para sai thakibi. Aro moi la video sa khan ke moi bless kuri di ase. Aro continue moi ke support kuri di kena koi di ase. Thank you. Puabotha NCRC laga center toh moi tahan ke dikhai dibo. Aro tate 50 Jubilee toh lobole ase. Toh moi tahan ke sob dikhai dibo de. Toh etu ase center toh, and then etu ase banner toh etu rakhi kena ase. Etu ase stage toh. Loshe. New NCRCC mi Council Chairman, Jubilee Planning Board Chairman, ano New ES, tinglalo, kijem kusumi, sakibe kimi, alho keumi, alho kelimi, kije kama kena kümtsülo, iu sü kümsa, ena ampe kelo kibe tape sü tsulani. Ni mo hile hina, tu baka, shibe tsuna, ado chairman tsuna ni bo, ta, iu tsuna ipi, ni ta ke ro, hule hi, bell tower mla ba ni, ke tu bo ke ro, hile hina, tu baka, shibe shi ka ke, ka ke shibe tsuna, ilu benen ke be ke. Bo ka ke shibe bo ai, he jo bo na ai, second bell he jo shi ke, ni mo akwa ke alo ilu be tsuna, ko be ke shinan ke be ke ti, ka pun ko lo bilani. Ata laki kuni, pin shi kümsa ni jema ta shi ni ki ni khne alo lo is la bebe. Alo zamar ke sepsa na, tek ma ha sepsa na ki bebe ke, alo lo akra kum to kul la ba ke chini ke na ko sepsa ni. Ikim ya kutu tslo, o alo, o ike mo kyo ki kim ye, eno, o ki kim ye kupu kuno shi a kyo ki kilo no, ikhine mpa no hapa la tslo, shi te. Alho tsa, ibo ve chono, ning tok mo, chik mo, ampiu alho no is la chini. Alho tsa ma ke se pese pese na, alho timi, kupo shwa ke lo. Cha kha ha kha ve chekyo, tom la ve chekyo gao, no se ini pese na, ibe ke ta ke. Ku ke pu, pe ki wan shan ke na, ampiu alho pela na ke. Akaka akum to angwa ka tsana to kulu shi ben jao na chi ke, ini kulu ve ke pu shi ne, kan tsa kum sa na cha lo ne. Amen. Alo she, alo she, alo she. Tekhele, tekhele, hebo na jo jo kaba kamlan cham cha kamlan kucha kamlan lo ten cha. Jasi na kaba sa pa lo la. Akaka ena ang aga akaka kum ta ka kama ko be na tsane. Amen. Alo she, alo she, alo she. Kum tsuna ikya je ke de ni sa kyo he kevna kibo sulani. Ampiu alho kupuku tsikeu ve chono NCRCC mi Golden Jubilee gate mala bengyo no akapu tsike tui alho ilo ro kupu pusuna aka nyi to mo puka pusuna alho kupuku no ku design tsike na bo kikna na mala be ba tsani. Tewang no am itake nyung kirin bengyo ye hing no ju kiviu hing no akikheu ene hing no kükümgha nimgha itake new headquarter hibola mla sula benge khelim kümtsa lo kümtsi shi ene khelim kümtsa kirin shi achinim kijange la kümtsü ni NCRCC mi khelim hongna akirin shi bzü hing na akirche kümla itake küsüm la ulbeni nini shim la pu shipia ge toi akivilau na itake hitoi küsüm la ulbeni hona ni kirin benge ni kümtsü alola la jange pi itake bo kapesna solani. Alhou na. Ipela na ge ado hi por kono kakhesni. Alhou shai. NCRC mi, NCRCC mi HQ ko boto. Nagaland Christian Revival Church mi, chigito ku lo tsinkin nana, Catholic 2022 Golden Jubilee Gate atsala toku akhilaki khetoni lake akhetoko no lhot zingkin lana atsala toku akhilaki khetoni kin nam kukini. Donated by Mr. and Mrs. Hekhebi Yeptho, VK Town, Convener, Golden Jubilee Planning Board, NCRC Sümi Council, inaugurated by D. Jembo Sema, Chairman, NCRC Sümi. Aloshe. Chakana shekim tiya kapasa utane. Wana na Ensarsin Papu. O Reverend Tai Kaso he. Onyang Papu bela hopshon hopshon ke biza. Apu, anu, angui he, ashi he kemtram, kemtram penyono. NCRCC Golden Jubilee Bell. January tokulo no. Aloshe. Aloshe. Ase, moikhan move kuri ase, te church te jai ase.